Deh, baa kok balain bana raso dingin ari kini ko yo. Ah, nan tajadi. Bungo ko rancak, tapi bisa layua. Wajah den rancak, mungkinkah bisa abadi indak layua? Bungo ko harum, bisa ndak den harum di mato urang rami taruih? Ka sia den mangadu, ka sia den batanyo. Ndak bitu doh, bialah den batanyo ka Pak Tuo nan sati tu, kok lai ado jawek dek baliau. Baa kok dek gelisah juo ambo ko? Baa nan rancak, pai atau indak, eh? Ah, pai se lah, malah dicubo. Kok dek gelisah juo ambo ko? Baa nan rancak, pai atau indak, eh? Ah, pai se lah, malah dicubo. Assalamualaikum. Ambo ka batanyo, Pak. Ado ndak, Pak, awak rancak se taruih? Urang ndak banci liek awak, lunak se urang ka awak. Kiro-kiro risikonyo tu baa bantuaknyo, Pak? Jadi tujuah katurunan ko baa, Pak? Yo bia jalehnyo, Pak. Soalnyo, bia sanggup, sanggup ndak awak malanjuik buek ko atau ndak? Kalau model itu, Pak, bialah ambo pikia-pikia dulu yo, Pak. Tapi apo syaratnyo, Pak? Bia bisa lo ambo lengkapi syarat-syaratnyo. Rancak bukak kulik tampak isi se lah, Pak. Bia jaleh dek awak sadonyo. Astaga, tasaik palo ambo pikia-pikia dulu yo, Pak. Batua kato Pak Tuo tu. Apo iyo bisa rancak ambo dibueknyo? Kok iyo ramuan tu santiang, baa sampai kini dicaliak rupo denai masih alun ado parubahannyo? Eh, kok lain raso kuduak. Baa kapalo kok paniang. Eh, kok mariang badan. Bialah lalok dulu sabanta. Mimpi apo denai tadi, kapalo saraso putuih, tabang. Baa kok manangih bagai rasonyo di dalam mimpi tu? Apo nan tajadi? Baa kok dek gilisah juo ambo ko? Alah ambo pikian, Pak. Lai cocok manuruik Apak ambo makai ubek tu? Oh iyo, Pak. Patang tu, pas sore-sore, pas ambo istirahat sore, bamimpi ambo, Pak. Sarasonyo kapalo ambo ko tabang-tabang di sawah, Pak. Ado kaitannyo samo ubek ko, Pak? Oh, berarti cocok tu, Pak. Ayo, ndak baa doh, Pak. Lah padek lo hati ambo. Ndak baa ambo makai tu doh, Pak. Oh, jadi Umuah Anak nan ka awak ambiak saripati badannyo yang alah bali atau yang alun bali, Pak? Baa, Pak? Ah, jadi gitu, Pak. Assalamualaikum. When we come to see the teddy bear here to play, if you don't come play with us, then we will kill you. Dalam dek aia kini, Mak. Oi kabau, ang lai binatang, tapi ang lai punyo naluri. Kalau iyo ang punyo naluri, lai nampak dek ang makhluk tu, hantu yang tabang bakapalo tu. Ah, tu baa ado rajo basa kini nyo ko? Ah, kan itulah. Masalah itu, kini ko lah maresahkan kampuang. Itu. Payah lah awak di Payah awak di kampuang, payah awak di Pelasik tu kini. Yo, harus Nan warga lah resah di Pelasik tu kan. Harus berantas tu. Iyolah. Aku nak tantu je. Woi, kama? Woi, kama lah? Manga? Ini. Woi, dek a mak Utiah ko? Awak. Ah, tanang, tanang, batanang, batanang, awak, batanang, batanang. Tanang lu. Hei. Tanang lu, tanang lu, tanang lu, tanang lu. Woi, a nampak dek Mak Utiah ko? Woi, kecek lah Mak Utiah, batanang. Itu, nah. Hah? Batanang. Yang awak ngoriak-ngoriak patang ko ah. Yang di rumah gadang tu. Rumah gadang tu ah. Yang gadih tu? Yo, hantu tu ah. Eh, lah nampak dek Mak Utiah. Yo, tapi nyo ndak surang ko tabang tu. Yo, yang dikecek natuak tu mah. Iyo, mungkin. Itu mah. Pak Tuo ma nyo? Pak Tuo ndak tahu doh. Ndak ado nampak doh. Bia awak kecek nyo beko tu, awak cari nyo baliak. Iyo. Daripado nyo maresahkan masyarakat di Malaysia, yo ndak? Iyo. Itu, Lindi. Payah lo adonyo. Lah meresahkan masyarakat, harus wak tindas, ditindaklanjuti tu. Di ma nampak dek? Tu jalan tadi situ. Terus nyo lai doh. Di situ tadi nampak. Yo, sadang jalan ni mado kareh awak. Lah hilang sajo lah yo. Iyo. Tu baliak rajo basa. Kini wak lampuan se urang tu baa. Wak cari kini baa. Ndak tahu apo doh. Kama ka wak cari? Takana di Mak Utiah. Ah, sananyo asal mulo Palasik ko. Baa dek lah meresahkan masyarakat sajo. Caliak rumah tu, ah. Tadanga dek nyo ko, yo. Eh, tadanga dek urang ko. Tadanga dek nyo ko lah. Cakik mati awak ko. Itulah, caliak lah. Itu rumahnyo Pendi, ah. Itu yo. Itu. Ah, yo, yo, yo. Tapi pindah-pindah nyo. Ah, itu lo nan awak heran, itu nan awak cari tahu kini. Patang di rumah gadang. Ah, itulah dek daerah tu. Nah, kini di rumah buruak ko nan tingga. Awak cari tahu kini, jadi bisa awak mancaliaknyo, bisa awak mancari tahu baa dek inyo harus pindah-pindah. Itu bia kito caliak lah ka situ dulu, ah. Lambek-lambek ni. Yo, tadanga inyo ko. Awak caliak situ. Ini rumahnyo. Ma nyo ko Pendi? Tak ado nampak tu. Diam dulu, diam. Ndak ado nampak tu, ndak? Ndak ado nampak di dalam tu. Ma inyo painyo ko? Cubo caliak, cubo caliak sampiang tu lah. Baiklah, awak caliak dulu sampiang tu. Eh, maramang budak-budak dia nah. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الفلاح. الفلاح.